Este vídeo es para gente que no tiene mucha experiencia con el audio y vamos a explicar cómo crear un fondo de sonido para usarlo en un vídeo, por ejemplo, que lo necesite o para cambiarle el sonido. En fin, siempre hablamos de sonido de fondo. Obviamente, yo, por ejemplo, no lo utilizo. ¿Por qué? Porque yo, con mi faceta de editor de audio, tengo toneladas de archivos, ¿no? De recursos de audio, ¿no? Pero para gente que no está muy ducha con el tema de audio, vamos a ver un programa que además es libre. Si no quiere, no necesita instalación, es muy fácil de usar y vamos a ver cómo grabarlo. Por ejemplo, este audio que genera un sonido con Vega, porque el programa está hecho para que tú lo oigas nada más. O sea, no tiene modo de exportar lo que está sonando porque no está hecho para esto. Es como tener en el ordenador un sonidito que tú configuras y te relaja o te pone nervioso, ¿no? Depende de lo que pongas. Pero bueno, aquí, pues, aquí tenemos este programa que se llama Opal, que primero, pues mira, aquí tiene la página web donde puedes descargarlo en codedeapp.com, hablando en inglés playero. Bueno, aquí ya ve que tiene Memplug. Este programa lo uso yo porque además puede liberar la memoria cuando te haga falta. Y aquí tiene Opal, que es el programa que estamos viendo. Pulsas aquí y aquí tiene la descarga, si lo quiere con instalado o si lo quiere portable, ¿no? En este caso, yo lo tengo portable aquí, que únicamente tenemos que ejecutarlo y listo. Aquí lo tenemos. Que por cierto, en vez de hacerlo de arriba abajo, podrían haberlo hecho de lado a lado, ¿no? Bueno, el programa, esto facilita mucho el trabajo porque, bueno, no tiene nada que hacer. Aquí tiene sonidos de naturaleza, está todo clasificado por estilo, categoría. Y aquí ve el dial, que esto además activa el sonido y sirve para regular el volumen. Fíjate aquí en Río. O aquí en Pajarito. Cueva. Y ahora vamos a ver un ejemplo con Vega para crear un fondo de audio. Ya te he comentado que este programa no permite exportar lo que se está oyendo, pero sí podemos grabarlo, por ejemplo, con Vegas, ¿no? O con cualquier programa, Audition, Reaper, Nuendo, Cubase, lo que te dé la gana, o lo que use. Aunque si usas estos programas, seguramente que no necesitará este, ¿no? Pero bueno. Vamos a abrir Vegas. Y aquí tenemos un ejemplo que ya le he quitado el sonido original porque es muy bajo y además no suena bien porque es de cámara, ¿no? Entonces vamos a utilizar este generador de ruido de una forma, digamos, que no está programado para ello. Ya te digo que el sonido que produce es para que tú lo oigas, te relajes, para oírlo nada más. Pero bueno, nosotros vamos a usarlo para grabar. Vamos a configurar Vegas para que se grabe, te viene a preferencias si no lo tienes. Y en dispositivo de audio, mira que esté, por ejemplo, el Classic Wave Driver. Y aquí asegúrate que tienes puesto mezcla estéreo o cualquier cosa que sea parecida. Lo normal es que tengas Realtek audio y puedas tener esto. Si no, lo tienes que activar, ¿eh? Bueno, pues ya está. Ahora lo armamos. O sea, primero vamos a poner a andar vamos a crear el entorno para la fuente. Este de río, pues nos puede valer.
Y ya está, ya tenemos grabado. Vamos a ver si ha quedado bien. Aquí el nivel ha quedado quizá un poco bajo, ¿no? Esto ya se regula, lo puede hacer, ¿no? Por ejemplo, aquí lo que vamos a hacer es normalizar para tener más volumen y a partir de aquí podemos regular bien por el volumen de pista. Bueno, ya has visto que Opal, aparte de ofrecer sonidos relajantes y otros más, que vamos a ver ahora por curiosidad, podemos usar programas para crear un fondo para vídeos que necesite, pues cambiar un poco lo que va sonando, ¿no? De fondo. Vamos a cerrar ya Vegas y vamos a ver, es que he cerrado Opal, vamos a ver algunos sonidos más. Hay otros programas, ¿eh? Yo he conocido programas parecidos a este. Lo que pasa es que hace ya muchos años que le perdí la pista, ¿no? Pues no lo uso, ya os digo, ¿no? Magic también tenía un sintetizador que te podía ayudar a crear estos fondos de sonido, ¿no? De ambiente. Y aquí, por ejemplo, los efectos, este programa Opal tiene lluvia, el viento, trueno. Ya he escuchado el de ave, océano con voces de personas, río también ya lo he escuchado, esto es un fuego, cueva, la ranita, aquí tiene zoo. En fin, puedes crear, por ejemplo, ambientes urbanos también, ¿no? Aquí tenemos tráfico, ¿no? La mecanografía. Teléfono, fíjate. Murmullo de charla. Esto para crear fondos en ambientes urbanos está muy bien, ¿no? Un ventilador. Café, esto para una cafetera funcionando, me parece. Ahí está. Bueno, ya ves, ¿no? Restaurante. Mira, fiesta tribal. Toma ahí. Rugby. Un estadio, ¿no? Aquí ya tiene, por ejemplo, frecuencia de radio, estática, el ruido blanco, el rosa, el marrón. Y luego aquí tiene algunos interesantes que nos pueden servir para como fondos también de sonido, de audio. Y todos, como ya has visto, se pueden combinar. Podemos, por ejemplo, combinar este.
podemos crear un ambiente bucólico. Y aquí tenemos el Zen. El gong. Y ya para terminar tenemos espacio. Y el tren. En fin, que ves que con cualquier programilla nos puede auxiliar para hacer cosas que no están previstos para ello, ¿no? Pero que nosotros podemos reconvertir. Gracias por tu atención. Esto fue todo.